Déwa Ratu Agung. Tan ja tekané amat-amat. Tan ja tekané amat-amat. Liang suku manah titiang lamunan di kayu. Napi Napi sané ngranayang? Napi sané mawinan? Ri sesungkat titiang mapangayah mamarekan iriki ring Medal Kemulan. Ngiring anggan Ida Dalem. Tapi makulun sugra banget titiang. Duaning titiang purun nepak narak pesengan Ida. Tapi makulun boya tios pesengan Ida, Ida Dalem Batita Mati. Ini kawitanan kaprajnyanan Ida, tan nyandang baosan titiang ngalih. Nika ké mawinan panjak-panjak sajebag Medal Kemulan samuyub subakti ring anggan Ida. Sakéwanten rwa bini Idané sing kantos pasahan, titiang nglahake ukud kantos mangkin durung ngenah matana. Lemo tukang cacat, lemo tukang komplit. Sakéwanten santos senang, seneng ipun masan gending, mangkin gending jagat pasti itu jagat yang dibangun. Adi kartala adon jani. Beli suba nyantos adi. Dabdaban, dabdaban, kiriang ibatin itu. Kelemar, kelemar kesajang ayah, kelemar, kelemar, bangun. Ayo kerapat keripit, kemana ajang ayah kerapat keripit. Yén nunas pica cuma maluin dogén. Dabdaban, dabdaban. Kemudian kita Ngalih, Dot. Niki ampun ngetruna pedang ilang, lemah teka. Yén napi kadén gaéna. Nika kemawinan wénten wénten taler liang titiang, ipun demen madugitan, demen masanti. Awinan jak tutur manten bakal. Dot, Dot, Dot. Dot. Wah. Perlu alih jam apa? Perlu alih jam apa kéngkén? Cek, cek. Lemah. Ayah, ayah. Dabdaban. Jadi jam subi. Jadi, apa jadi? Orang mati. Ya, mingguan menginap ini, jadi suapan. Nah, cuma mikir cang pesu, bang, kalau cang cekeran aku. Ngolohan kolongan jangan lu. Gedik, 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 gedik. Ayo, mula gending cangé, Bli. Kanggo mula gending cangé. Kanggo. Yén to gending amun sang cocok. Biasa ambil-ambil cang manjus gitu. Awak baru-baru aja kamu. Tahu kan? Biji begini. Hah? Biji begini. Bi, nah. Ada malah saja. Kampret, kampret. Jalan nih. Ya galang lu ini yo. Sing medaya, Cak. Itu di belajar. Belajar cang di ling besok banyak nama. Ngomong sih ini ngaji nyén, ngaji nyén, guru sini nyén. Iya, anu guru cang. Guru Haji Wisnu. Guru Haji Wisnu ini dengar tuh. Ada saya empas mekumis tuh. Saya kan dikit-dikit itu ngerti guru. Lu nak kayak kami lu cang, kau kuning kuning gua. Ajani, ajani kan amiruan ini pimani, tipe gua piku di kutu. Nasi bos ngidang lah kanu gini. Kayak nang kemudian gitu. Dadi apa sini nih? Cang dadi pengayah, cang jadi ini. Ngayah kemudian. Ngayah, ngayah cang ini jadi. Ini udah pemula. Dan beli jadi apa ini? Ada yang cang tukang terang. Eh, uling tunian, uling tunian, uling cang tukang gendang apa? Pekplar, pekplar. Sing cang merang, sing jan, penugeran, hidup taruh tahmo. Sudah apa-apa taruh di Surangai. Doa nih, siap penugeran. Betul nih, sing itu ya. Ini galang bumine. Ya, iya, di apa ini? Kan tadi parekan ini beli. Apa kok sukseman parekane? Sukseman parekan itu bepa. Bapak parek. Kin. Nang parek. Nang parek. Ini apa jadi? Oh, ida dalem. Ya, berarti itu. Itu betul sah itu. Eh, sebenarnya gue ingat, Cang, tapi pang lucu lah, pang jadi, Bos. Eh, Cingak, hiwasin dulu. Eh, ini kada roh negak. Terus bobong ngantuk. Tukang soling itu cecem bau lutung apa tuh? Beli kan bau lutung sih. Ya kan sana tuh. Gitu. Kena-kena cai. Aku deh orang jadi nah. Eh, tumben cang bayar sih. Rame nak mau balik ini. Biasanya lagu ngomong sing ada nang balik. Ibi ngomong di dalam waktu bak ini ada sini. Nah, dia kada nang bodoh ya di dia. Bebas kok. Jadi nang mau bilang jadi gini. Lalu kan ini aturan ayah, aturan ayah. Ida Betara. Napak suba Ida malinggih sareng sami. Dini sekala, sekalane masih kéto. Saja. Sekala pang kéto masih bersatu. Ida Betara ba masucian itu. Cai kelawan panjak-panjak, panjak pang bersatu. Ane madan sutangtu to. Apa sastra pingit to. Susut tangkas bersatu. Itu to pengaruh panyangsan-nyangsan atep tangkas kelawan susut junani pasahan. Anu, jelé melah, dong, anu, wekasan sing bareng-bareng. Nyén ja beneh, beneh pelih to, anggon bareng-bareng. Tuh, di tepuk tangan, numun. Ingetan to, sutangtu, susut tangkas bersatu. Pang terus bersatu. Ya. Eh, kena ke bapak cang. Ini aja ya, nanti sing Pang sing makelo cang mau canda jak ci dini. Jalan tangkil Ida Begawan. Lem malu, pas sing karo diri. Sabab baos Ida Betara Dalem, mangda tangkil ring Begawan, jalan tangkil Ida Begawan. Jadi tangkil jalan kan? Ini mati, Bin. Tegak, tegak, ibu, tegak, tegak, ibu, tegak, cang. Lanang gini mau mayah, cang, mau bayar, cang, gitu. Ah, cang nyilih. Anu ngangah. Inggih Ratu, Ratu Begawan, anggén titiang pamiksa ledang palungguh Ratu medal. Saksana mijil. Saksana mijil sira. Sida yoga. Pinaka Begawanta. Oh, batita sakti. Saksana. Inggih, inggih, durus medal. Titiang parekan Ratu sampun siap. Jaga napak sapamitilan palungguh Begawan. Atur inang lingsir, yang jaga mantra mesti. Mantranya ini lagi mantra. Sukro Ratu Begawan. Panjak-panjak rauh. Raja anak lanang apakit? Pawestri ayu-ayu ring Medang Kemulan. Sami ngaturang pangubakti ring Ida Betara Sang Petruk. Ngadeg-ngadeg sira nanak. Pepareng lawan bapa sané kaya mangké. Apa ana suwa rajakarya sané kaya mangké acakan ring bapa. Warahakena, warahakena. Didiné bapa pawaruh. Inggih, wénten ané jagi tunasan titiang kén Palungguh Ratu. Titiang ngiring sabeh wacanan Ida Betara Dalem. Men, men, men. Kawéntenan jagaté pacang. Yén to takonang cening dasaré malu. Enggak, enggak, Déwa. Yo, kamu iki. Jani dasaré kawiuparan jagat Medang Kemulan, kéto patakon ceningé. Dasaré jani ajak liu nak ngéngkén né. Nak mayadnya kéto, kéné. Yén nak mayadnya, bapa lega. Bapa nyadia ring Ida Dané panjak-panjak sareng sami lakar mayadnya. Sakéwala dasar mayadnyané pang tawang. Punika sampun sané tunasang titiang. Napi nika kasukseman mayadnyané nika? Yadnya. Yén inget mapiutang kén Ida Sang Hyang Parama Kawi. Dong kéto malu. Nggih. Adané jani eka paramana. Tri paramana. Apa sih eka paramana tawang cening? Yén di puan ada nak makéngkén adané mapada. To nak paican Ida Sang Hyang Widi. Ada eka paramana tumbuh-tumbuhan tik-tikan pekayonan. To madan tri paramana. Apa marak makrana kéto? Duaning ipun nak mabayu manten, kéto nyan cening. Jani dwi paramana ketekané wantah ia ngelah bayu kelawan, apa adané, sing ngelah idup nyan. Yén tri paramana manusa ya, bayu sabda idup. Apa ané semalu entikanga kén Ida Sang Hyang Parama Kawi? Tawang cening. Nah, jani ada pasantian mara teked, makan aji ajaka nyén adané tuwin panak ninang dani nyén. Iwila mara negak di pasantian. Purwakani Angare Betara. Ané semalu dicikangin Sang Hyang Parama Kawi, malantaran Sang Hyang Pasupati bunga, sekar, kembang, purwakaning pertama kali, to bunga. Apa krana bunga? Karena patakon ceningé nak mayadnya paling besik, paling pertama ya bunga. Mengerti? Sapunapi sukseman sekaré punika? Punika tunasané jaman. Sekar. Yén mula iraga ngorang sekar, jeg pasaja to anggon nyekarin pabaktian. To ané pertama kali akripta dikamen sing Sang Hyang Pasupati. Mara sing beburon dwi paramana. Nah, jani kaping telu manusa panginget, ya istilahnya nganggo pakaryan Ida Sang Hyang Parama Kawi. Ada entik-entikan, ada beburon, walungan, ada manusa-manusa ba inget nepukin keketo. Mawinan da males mayadnya. Nganggon swadarma masing-masing. To ingetang, to piutangan iraga ajak makejang manusa ané ada di guminé. Madan Tri Rena. Utang iraga kén déwa, utang iraga kén resi, utang iraga kén, apa, pitara. Nak ja ba pepes, bendésané mangalaning désa kraman, pepes uninganga kén, apa adané, ida dané. Pangerti da males-males iraga mayadnya. Mapan petakon ceningé rug guminé di benang kemulan cara jani da kéto. Inggih nika sampun sané. Ulian yadnyané kapah-kapah. Sangat rajinné nama yadnya. Ini wénten bakti. Betul. Jani cara cening orang rwa bhinéda. Ada rwa bhinéda kaon kalawan becik. Yén jani di pelawatan Ida ada Durga kalawan Siwa. Apa mawinan masanding Siwané kalawan Durga? Duaning Siwa Durga to saktinya Durga, Siwa. Mawinan makejang panjak-panjak, panjak-panjaké makejang ning kéngkén ja jerak kurenané. Harus berdampingan. Mawinan ija ja ada Ida Betara Siwa maraga tapakan. Ija ja ada Durga Déwi maraga tapakan Ida pasti masanding. Mawinan cening orang rwa bhinéda, to buktiné rwa bhinéda, pang sing joh-joh ngalih pertimimba. Inggih, inggih, wau titiang pastika. To. Nah, jani kaping dua, jani orahin bapa dong itu. Angob-angob beli kén sapa medal Ida Betara. Bawan Ida niki. Alon-alon, Ratu. Oh, saksana jantung jelma sira sangger gemas kanan. Sing ada nyamanin pada, Don. Emang beli kalangan saya. Baik, jaran, Don. Angin kali ini kejam barbar, Don. Jangan boleh, Don. Kramanira tan éling. Pinaka wahananira Sang Hyang Widi. Betara Wisnu. Pelinggihan Ida Betara Wisnu, kawan iki. Pinaka pepatih Wisnu. Benar. Johat, johat, lanjut. Anginan itu. Jalan tak tak. Titiang parekan Ratu sampun ayah tangkil urusan kal. Yén sampun puas kita kapang sajam ratem, malih kita maring suang-suang. Ayo kita ngarep itu. Jarang, jarang tuh. Ketung-ketung kang kacang ini, anak ini kalau. Bangunan ini, kira-kira, apa itu? Nggih. Raris, raris, Ratu. Nggih. Nggih, sampurun, nggih, sampurun. Ayo, nggih, sampun wénten panugrahan, panugrahan titiang, jagi ngaturang ayah di kulit Tuhan. Terus, ampun, ayo, boleh lagi surat saya. Senang-senang ini, aduh. Wah, banyak-banyak itu, Dun. Sami, sami, dah. Kirang langkung ayah-ayah titiang. Wénten taler ring Ida Dané sareng sami, pinaka wénten kirang langkung ayah-ayah titiang. Ida titiang, titiang nunas pangampura sareng sami. Titiang. Om Santi.